Osman Aqçoqraqlı, Nenkecan hanım türbesi. Yehuda Bihim aylançıq yol boyu kite-kite qaleniñ büyük qapılarına keldikte, demir qapunıñ sürmeleri alınıp ve zıncırları güdürdep açıldı. Tıştan oyulıp yapılmış ve eki tarafında alçaq-alçaq qobalar ve yaki evler tizilmiş tar yoldan arabiy keçerken, Atınıñ nalları taşlara çarparaq gürültüsi işitiliyur edi. Bazı açıq qapılardan evlerin tandır ocaqlarında yaqılmış ateş alevleri ve üzerlerine çeşit örnekli basmalardan intari kiymiş başları maqramalı genç ve ihtiyar qaraım qadınları ve qızçıqları körünüyür edi. Qale soqaqlarında uzun boylu ve qara çehreli başlarına beyaz ve siyah sarıq sarmış ve üzerine qara ve uzun cübbe kiymiş genç ve ihtiyar qaraimler ketip kelmekte ediler. Yehuda Bihim kiterken, kelen-keçen yol verip oña tazim ve itibar eterler edi. Qale qapusına kirilirken sol tarafta qalan ve mürür-ü zaman ile siyahimsi bir renk almış taş qulleniñ ögünde mızraqlı qaravul oturmış gögercin besliyur edi. Bir alay gögercinler karaim qaravulınıñ eline, omuzlarına ve mızrağı üzerine öşüşerek onıñ elinden yem yiyurlar edi. Yehuda Bihim biraz daha ileri kittikten soñra caddeniñ sol tarafında ve büyük kenasanıñ qomşusında bulunan eviniñ qapusına keldikte, atını hızmetçisine tutturaraq, kendisi evine kirdi. Yehuda Bihimniñ evi eki qatlı ve taştan olup, Çufut Qale qayasınıñ eñ uçurımında olduğından, güya bir qaleye müşebbeh edi. Onıñ küçücik pencerelerinden açıq havalarda ve bahusus aqşam üzeri kün qonduğı vaqıt qarşısındaki dağlar arasından sanki kün yüzüne bitişik kibi mavı renk deñiz közükiyur edi. Divarları boyala ve doğrama tavanlı evin içi tınçıq ve aşağıdaki meydan ormanlıqtan buraya hiç bir türlü ses kelmezdi. Elhasıl şu taş divarların arasında bir sükünet ve raatlıq hükümferma edi. Yehuda Bihim tirsekleri üzerine dayanmış olduğı halde, ceylan terisi üzerinde yazılmış eski bir Tevrat üzerinde baqıp turuyur, bu Tora ki, Qırım kinasasınıñ eñ zıqıymet şeylerinden ad olunıp ve rivayete nazaran işbu kitap ta Musa aleyhi-selim zamanında yazılmış olduğına itiqat iderler ve alâ üzerindeki Hatut-i Yehudiyeniñ bazı yerleri silinmiştir. Bu kitaptan maada kürsü üzerinde ve raflarda Yad Haqzahu, Mitsus Maymonida ve Sabil Hayruşa kibi daa bazı qaraimce yazma kitaplar bulunuyur edi. Qaranlıq gecede yanıp turan ceneviz qandili Yehuda Behimniñ yüzüne ve Tora saifeleriniñ üzerine ziyalar baqıyur ve Yehuda Behim ise yehudilere mahsus iri közlerile mütefekkirane ögündeki kitaba baqa qalmış edi. Kitabın saifesinde insan, nebatat, çiçekler, deñizler, quşlar, sair cümle mahlüqatı yaradan deyü ve buña mümessil daa bir çoq ayetler oqudıqtan soñra arabiy kitabı qapadı ve küneşin qonduğı vaqıt etrafına saçtığı ateşin ziyaların körünip turdığı pencereye qarşı ellerini açaraq duaya başlayup, eñ evel doğru ve altın kibi parlaq yıldızın yaltırap turdığı qoyu mavı semaya daa çoq vaqıt baqa qaldı. Ğarip yıldız. Güya eski bir şeyler tüşüniyur ve sanki qasevetle içerisi tolmuştı, o sebepten tolğun bir halda titreye-titreye ziya veriyur. Ve güya tarifi ne qabil, faqat keçmiş bir baht ve seadet ve quvançtan haber vermek istiyur edi. İşte, gece tamamen hükmüni icraya başladı ve uyquyu yollayıp ruyaları ve Hayaları uyandırdı. Genç arabiyniñ qalbi acayip ve közden kitmeyen bir taqım hayalat ile toldı. Şu, elmaz kibi parlaq yıldızlarle qaplanmış gecede habe dalmış Yehuda Bihim ruyasında dülber Nenkecannıñ süretini müşahade idiyur edi. Hanımnıñ başında büyük bir elmaz taş yanıyur, faqat han qızınıñ hayret efza közleri o elmazdan daha ziyade ziyapaş oluyurlar. Mevzun el-lâtif en-nazik öter, Baştan ayağa ziynet üfer, Şirin lebine zilâl irişmez, Nazik beline hayal irişmez. Dendane sefide reşk encüm, Hali dahi can közüne merdüm, Ğonca açılur tebessüm etse, Gevher saçılur tekelüm etse, misalince, Nenkecan hanım közleri qamaştıracaq derecede hüsn ve cemale malik olıp, arabiy onı Hansarayıñ gül bağçaları arasında körüyür ve güya Bağçasaray çeşmeleriniñ zorlu-zorlu püskürip aqması kibi onıñ meyüs ve mükedder ah-u-zarını işidiyur edi. Zavallı Yehudanıñ bütün hayalı yalnız bir Nenkecan ile toldı. Esen hazin bir ruzgârçıqtan güya Nenkecan sedası keliyur. Uzaq bir maaleden hup-seda bir sazıñ telleri Nenkecan diye çalıyur edi. Etraf bir sukut. Yehuda Bihim kördügi hayalet ve ruya tesirinden alev içinde qalmış başı ögünde açıq bulunan toranıñ üzerine sarqıp tüşti, mañlayı kitabıñ kâğıtlarına temas ettikte közlerini açıp ve şaşmalayaraq Savaus, Yağus, dep mırıldayıp tururken, Çufut Qale kenasasından gece ibadetine mahsus işaret verilmeye başlamış edi. Biz kelelim Bağçasaraya. Alemullah! Bağçasaray bu qadar yıldızlı ve lâtif renkli bir gece daa körmemiştir. Onıñ bağçaları Erem bağlarını añdırıyor. Güllerin, benefşelerin, sünbülerin, sair güzel çiçeklerin qoquları havayı toldurmış, qaranlıq gecede enva renkli muşamma fenerler ağaçların yeşil yapraqlarını nurlandıraraq yanıyurlar. Minareler, köşkler ve uyquda bulunan sarayın bölmeleri, bunların cümlesini tatlı bir hayalet sarmış. Şu hal-i sükünette bulunan han sarayı ve onıñ köşkleri ile gül bağçaları 1001 gece hikâyesiniñ tarif ve tasvir ettigi hayalet-i ğaribiyeye misal ola bilecek bir derecede edi. Bir bağ-i eremdir ki, gülü azb ve elâdır. Elhaq bu ne halet, bu ne hoş ab-havadır! Her bağçası bir çimenistan el letafet, Her köçesi bir meclis-i pürfeyz ve sefadır. Şadırvanlardan misal ab-ı hayat suvlar püskürip aqmaqta, Haremde bir süküt, saray halqı uyquda. Yalnız haremin yıraq bir köşesindeki odaların birinde han ve genç Selime bulunıyorlar edi. Selimeniñ endamı İstanbul selvisi kibi nazik ve közleri aqiq kibi yanıyor edi. Selime ğayet hüsna olıp ve hannıñ eñ sevdigi cariyelerinden biri edi. Nenkecan, işte, şu Nenkecan yoqmı? O, onıñ birinci rahibi edi. Öyle ya? Ne içün han kendi qızı Nenkecannı zavallı Selimeden daa ziyade seviyur? Eñ birinci alâ cins qumaşları oña alıyur ve her cehetten oña muhabbeti ziyade. Hayır, Selime bunı çekemez, bunı hiç bir türlü afu idemeyecek. Selime mütebessimen, Menim sultanım ne emir idiyurlar? Cümle qulları uyquda, efendime nargileyi men, cariyesi, hazırlayacağım, diyerek, ziynetli nargileyi zıqıymet töşeme halınıñ üzerine qoyup ve kehribar ağızlığı hannıñ eline taqdim etti. Nargileniñ hoşbu ateşinden mavımsı renkli dumanları burum-burum çıqup, etrafa dağıla başladı. Han Selimeye, Qızım Nenkecan uyudımı aceba? diye soruyor edi. Selimeniñ dudaqları titreyerek, Ne-ne, ke-ke-can, Nenkecanmı? dedi ve hannıñ boynuna sarılaraq, Bu gece Nenkecan hanım Salâhiddin bek ile beraber saraydan firar idiyur. Hiç o padişahın iltifat ve muhabbetine lâyıqmıdır? deyu cevaplandı.